Buenos días, nos encontramos hoy en la zona de Huelva. Hemos echado una jornada predominantemente de curricán, que también llamamos el equipo de spinning. El tiempo hoy no está de norte como a mí me gusta, está un viento, o sea, el pequeño viento que rola ahora por la mañana es de norte, las olas son de oeste, el mar está muy tranquilo. Prevemos que con la bajada de marea el mar se pica un poco a la orilla. En principio no entraña ningún tipo de peligrosidad, que es lo que está mirando en cuanto a predicciones para salir hoy. Y son días que me gustan mucho para temas del curricán, sobre todo para el pescado azul, al igual que se pueda cualquier tipo de pescado. Vamos a intentar pescar con dos señuelos, con plumas atrás, que es lo que me está dando más resultado estos días. Los Spitfire de Duraflot, ahora os lo enseñaré, tengo uno blanco y uno color como sardinita, que pueden ser colores muy recurrentes en el día de hoy. Aunque está el día un poco oscuro, el agua no termina de estar clara del todo, creo que podemos acertar con esos colores. De todas formas tenemos una amalgama de colores aquí espectacular que ahora iremos sacando. Estoy viendo la clase de pescado, no sé si es con lisa o qué es lo que es. Bueno, vamos a empezar a navegar. Para spinning llevamos el taquecito water color boquerón y bueno, tenemos aquí cha, chiquibí, bailongo, fallow, de todo. Así que nada, vamos a empezar a trabajar ya y ahora os voy contando a ver si quiere salir pescado. Yo creo que algún pescadito podemos sacar. Parece que están tirándose los pájaros, no sabemos qué hay, pero parece que en esta altura algo tiene que haber de comido peso. Así que vamos a dar una vuelta a esto, y aquí algo sale, a ver si quiere comer algún pescado por aquí. Veamos, los pájaros están tirando de vuelta y pegando grititos y tirándose al agua. Algo tiene que haber por la zona. A ver si tengo que los estos y tocamos algo. Mira, aquí está, pescado, vámonos. Bueno. El blanco no falla, ¿eh? El blanco este año no falla. ¿Tiene una aguja? Son chovas pequeñas. Barbaridad. Son chovas. Chavita chica atacando aquí, como las locas. Intentamos darle vuelta a esto, a ver si queréis comer algo. Vamos a liberarla. Anda. Bueno, pues la cosa no ha empezado mal. Es lo que yo estaba previendo, pescado azul, estos días son mucho de chova. No creo que sea. Una caballa o... Cada chova comiendo. La voy a saltar. ¿Lacha? No, mira, lacha. Lacha, debe estar la lacha ahí comiendo. Y buenas lachas, ¿eh? Las lachas este año se están animando. O el hecho va grande y no han abierto una lacha. Vamos. Tira. En blanco nada más y el pescado se mete abajo y hay que sacarlo nada más. Saca.
Anchova, ¿eh? Loco. Anchovas locas. Madre mía, mucho la anchova hoy. Ven anchovita, machita. Venga, vámonos a la guarda. Venga, fuera. Bueno, pues nada, la cosa va de anchovillas. Anchovillas que la mayoría son muy pequeñas, como podemos ver. Pero bueno, nos estamos divirtiendo con ellas y además sé que hay bastante porque no paran de atacar. A ver. A ver, esto no sé si es una anchova o es una vaina, que viene encima del agua. Qué actividad hoy. Vienen para mí, es raro. Esto puse una vaina. Una vaina. Chiquitita. Wow, tío. Venga. Al agua. Vámonos, chicas. Bueno, pues nada. Bueno, a ver que lo veo. Creo que es un serrucho o algo, fíjate. Vaya picada, tío. Vaya picada. Una anchoa guapa. No ve que no es. Vaya pecatazo. Espera. No sé si está muy fuego el carrete. La picaza es chula. Creo que es una vaina, Baila robalete, tiene pinta. Que viene para acá. Ahora tira. Está pescado, Este buenecito. Pero todavía no es. Venga, robalete. Vamos a verlo, mira que robalito más bonito. Un robalito muy bonito. La boca tonta. Qué bonita, chiquitita. Te veo un año, ¿vale? No te cojan. No. Qué guapo. Bueno, pues nada. Aquí se ve que hay actividad. Vamos a conseguir la zona. Y vamos a ver si cogemos algo más. Pescado. Vamos a ver lo que es. Vamos a ver lo que es. Tiene pinta de bailar o robarlo, ahora mismo. Vamos a ver.
araña. Empezamos. Fuera. No sé, sensación que era que comía pescaditos muy pequeños, cositas muy pequeñas y por eso no querían, no echaban cuenta, ¿no? ¿Qué va? Esta gente ya lo que tiene que comer se lo habrán comido. Así que nada, el pequeño fallo lo dejamos para mañana por si mañana quiere hacer algo por aquí. Pues nada, lo dicho, mañana si podemos saldremos un ratito. Espero que os guste el vídeo, le deja like, os suscribáis y como siempre, saludos a todos y buena pesca.